Bon, petra vez kavet 'barzh e-barzh e c'hoad-se, petra veze kavet? Derv, kistin, haleg, danvez baleinoù ha bezv, fav. Ha neuze e oa koad neuze a veze troc'het à peu près bep 15 vloaz, à peu près bep 15 vloaz. Ha da oa petra ar c'hoad-se da poent-se, feit da brepar boued a-leizh. Peogwir ar poent-se oa ket nebeut ma oa marteze met elektrisite oa ket, ne oa ket en gavet c'hoazh ar fourneau électrique. Gaz n'eo ket bet deuet nemet du-mañ oa ket deuet nemet 46 par eur, 96 pe 7. Ha c'hoazh an erc'h ar vamm-gozh du-mañ d'habitude d'ober tan aze. E veze nolet ha p'oa deuet ar machine gaz e bet pennañ e vez ket kafe da tommet war hennezh aze. Ker laet e rae ne oa kafe spontet, setu a vez ket mat. Koulskoude mejañs e vez koulz blaz gantañ kar bezañ eus un touez tud hag en deus evet kafe ken a vez un tammig moged, bet mogedet, hein? Bervet a-wechoù ya, ya. Fall am eus bet kavet eo pa veze lakaet ar c'hafe ha lakaet al laezh asambles ha tommet asambles. Hennezh pa ne veze pas ken moged oa gwashoc'h eo gwashoc'h c'hoazh. Mais bon, mod-se 'vel oa. Setu ur c'hoad-se d'ober tan, d'ober tan da brepar boued d'an dud met ivez da loened peogwir da poent-se e veze poazhet bete ha patatez evit evit lâret d'al loened. Da belec'h e teue da belec'h e se ar c'hoad-se? Amañ e vedo faziet koad memes tra war ar c'heuchoù e Landi hag e tro quoi hein. Met pa 'z eer treuzek ar mor aze oa ket kalz setu e vedo faziet memes tra tud hag e deue da bord ar mor da labourat keuneud pe da brenañ keuneud. Ar c'heuneud alies e veze gwerzhet war droad, setu e deue aze da brenañ keuneud. Ar c'heuneud-se eo a-blaenchoù da outo an traoù. Ar c'heuneud tev ne vezent ket, met daont da voulet da boazhañ bara. Tout ar vouloñjerien he doa pe kêr pe war ar maez a ranke kaout ur bern keuneud evit ober evit poazhañ bara ha d'ar poent-se e veze e-pad ar bloaz ur vouloñjerez ha da ezhomm kalz a blaenchoù, kalz a vagod evit poazhañ bara. Hag oa gwelloc'h kaout eo memes tra e-barzh er goudor, setu alies e veze memes tra goloet mat e-maez, petamant pa vezen e kêr amañ em eus soñj e veze un doenn memes tra warno kwa. Met a-wechoù plasoù e vezen ket aes, ma 'm eus soñj e ti amañ ba e rue Clemenceau, voilà an aotrou Kere on. Oan bet war un tonton din nebeut amzer e charreer demp da ma bet pilet keuneud a lann hag da taolet eo memes tra d'am pare rolbas re ledan ar c'harrad met poaet da antreal da graet bet goude-se oan tamm korn-tro stard eno hag oa chomet ar c'harr wasket ober anker is ar c'harr ben gellout a karrer dro da c'houde met nebeutoc'h ledan a gar kwa, setu bet ket aes atav. Penaos e veze kouk troc'het ar c'heuneud-se gant ar roc'hell? Me zo bet ivez, amañ zo tud kalz zo bet troc'het keuneud gant ar roc'hell. Ar re gozh ae gwechall ma veze troc'het gant eskenn, da c'houde bunte ket ken. Bet soñjet buntenn eus tra, met an afer da lakaat ar re yaouank da vont labourat gant ar roc'hell n'eo ket gant an eskenn evel Oa ket met e gwez, ha gwez e veze troc'het gant ar pont, ya. Ha gwez e veze troc'het gant ar pont. Met ma dalc'h ket ober ma 'z gwelet on gant eskenn da lâret machine ez lani hopala. N'eo ket morse ma kont va faotr troc'hañ krog e-barzh e roc'hell. Setu brac'h e oa labour mestra, labour start a-walc'h ha labour akeudet 'ba e Komeur kar ar c'heuneud e veze gwerzhet Chambr Olivier gwechall da brene keuneud e Komeur. Ha da c'houde a-wechoù e re marc'had d'ar tud da tud da labourat ar c'heuneud dezhañ. Hag e veus e ouezan e veze laet ma unan hag egile keuneud e c'hoad, kar n'eo ket aesoc'h oa pilañ keuneud e c'hoad memes tra evit pilat anezho mod all war ar c'heuneud. Pilañ ha neuze ober fagot e rae kannadenn d'e devezh. Chome ket da sellet memes tra. Met goañv eo setu moazen veze griv kar. Abalamour eo memes tra. Kannadenn. Me soñj memes tra ez eo da glask kremioù a-raok. Ya. Hag da poent-se c'hevioù pep hini c'hoar n'eo ket orjal na fisel a velo. Evet eo gant koad eo veze troet quoi. Dero eo, dero, dero. Ar c'hoad-se a save war ar chaosoù hein, n'eo ket koad war kefioù quoi, kefioù. 2 vloaz goude ma veze graet an dal, n'eus ket kaozeet ar dal memeraet e da c'houde, e vezent rouesaet evel ar rouesañ bete, ma ez ket bete restank e veze ket bete bihan, setu bremañ oa evel vezent c'hwennet. Hag ur poent a deue zoken evit an eil, pa vezent graet evit an eil gwech, ar re brankoù-se e veze hir a-walc'h da fagodañ. D'ober ar fagod, ya. Ker war ar c'hlouchoù mod all, eus ket pell all e c'houlenne ganin petra ar fin e veze war ar c'hlouchoù gwechall e skeudad, an der n'on ket, skeudad derv marteze pe gistin, fav, ket ket n'eo ket mat eo. Skeudad kamm eus ar c'hlouchoù. Kamm e vezent tout. Gwir a-walc'h eo peuzugeur pa veze plas, pa vezent war ar c'hlouchoù e veze ket ne deuent ket evel mestrez 'ba en ur c'hoad, pa vezent en ur c'hoad e glasken pakañ sklêrijenn, setu e savan da ledañ. Setu an dael bremañ ma keroc'h, an dael eo an tachenn e veze troc'het bep bloaz. Me 'gonte amañ etre 20 ha 25 nevezarad a bloaz e veze tailhet. War donder da kemeret donder da c'hoad dre war 140 metr pe 150 quoi. À peu près war an hirder war 2 kilometr 8 pe 3 kilometr quoi. Hag ez eus c'hoazh chomet gwez en eus oa gwez e oa bet lakaet ar re zo pin, sapin, hag ez eus savet da c'houlenn bennak da c'houto da zispartiañ al loenennoù quoi. Ez eus chomet c'hoazh an bennak da c'houto. Hein, n'eus ket kalz ken ket non. Da an dra chom atav da poent-se evedo sur, met a-c'houde-se pa veze graet ar re ar vandenn-se war 120 pe 150, e pa deue an da brenañ war ledander se c'helle prenañ, met a-c'houde-se n'ouzon ket oa ket eus sistem all da. Ya, veze chetet ar vals hag e veze e-lec'h ma kouezhe war limit da c'houde. Ya. Setu me en deoc'h an gwerzhet neuze da ho zad, gant tud hag a re ar c'houmez, petamant a ya paotr bord ar mor, pe memes tud a c'hallen ma tehe brede ka tourn an dud da ket en doa ket a geuneud war ar c'hlouchoù, lec'h ma ez e lann veze ket kalz a lann a zan deus tommañ. Goude an troc'h, ur miz bennak da c'houde, ar gard e yee da welet pet a c'hefchoù ez achen a deue lâret da c'houde d'ober plom, pa vezent ket, kar baden ket tav, hein, e veze adet, lakaet e-barzh en douar, mez ma veze derv, gant ur pech, voserenn, hein. Ouais. Kar ar c'hefchoù baden ket atav, hein. Dont a ren da skuizhañ forzh da reiñ keuneud. Rankan-se da paper tamet ba ar te e vijen druilhet. Ya, ar fagod-se maint neuze eus da dija dibenn tommañ vernel evit ober bara. Ar mazout a zo bet deuet war-dro ar bloavezhioù 2-3 bloaz goude fin ar brezel, war-dro 98 da 20 à peu près. An dra a oa dija eus cheñchamant bras memes tra. Kar ar re evet ober bara rank alies, pa veze ar bern e-maez an taol dont a veze en domder, hag e goañ e deuen e-maez da gahet koad, da gahet keuneud, da lakaat e forn, sin an forzh peseurt amzer oa ket dreist par eo. Me 'meus gwelet va zad ec'h ober bara neuze pa kalz a blochennoù hag soñj evet pa deuet ar brezel oa aet da labourat da Lomela deomp ti Gwimeskamp piv oa edo hag a bern keuneud e oa war an uhel hag e veze diskennet en ur ruzañ betek an traoñ, met pa veze fall an amzer oa ket ekstra. Met giz ma lakae plas da lakaat anezho er goudor e chome eno war an dorgenn ha pa veze ezhomm e tiskenn anezho ket chomont bep div pedagoz bemdez ez int da gahet keuneud da lec'h. Chaque changement de température veva en ti-vorn. D'ar poent-se, an aze e oa ar c'hoad eus troc'hek a-walc'h, met gwez 'oa ivez stag ez eus a traoù hein, 'barzh e Komeur. Muioc'h bremañ emañ oa d'ar poent-se quoi, d'ar poent-se e oa kemet kechamant keuneud a drac'hek a-walc'h d'ober ar boued ha tommañ verniel. Bremañ ez eus pin, met d'ar poent-se e oa ket kalz a wez, oa ket kalz. Gwez sapin bennak oa ket kalz, oa ket kalz. Bremañ ez eus pin, enfin, bet eus bet lakaet goude ma veze troc'het e veze peogwir oa nebeutoc'h a c'houlenn e veze plantet pin pe sapin quoi, sapin quoi d'habitude quoi, sapin ya. Leizh auto zo dija troc'het ar re veze lakaet da gentañ. Koad kalvez neuze veze da gwez-se hein, ar brankoù veze ar brankoù ze da tan, met padal e oant koad d'an heskennerezh, toz me soñj chom war Olivier em eus bet gwelet eo an traoù alies e kerc'het keuneud. D'ober stoc'hennoù eo ya, d'ober stoc'hennoù ya. Ba ya, prezeg gwaz ar c'hoar mat da stoc'henniñ ar re ar jeu. Da glozañ, ray bennak, petra oa c'hoazh 'barzh e Komeur ha dibenn ar c'hoad em eus graet à peu près an dro ma peus goulennoù hein. O gaz kraoñ oa ivez. Hein? Kraoñ ya, mai ma soñj kaozeal ar c'hraoñ ya. Lus o eo zo ken. Lus o eo, ya. Ya. Mesper. Hein? Mesper oa eo, ya. Du ma veze lakaet ar mesper ba he zac'h kerc'h da veuriñ. Ya. A-wechoù ez ean koun he-barzh ket E veze ket gouezet pelec'h e vezen lakaet. Kistin. Hein? Kistin. Kistin, ya. Ar c'histin an ket ket lakaet da veuriñ eo. Nann. Ar c'histin an ket ket lakaet da veuriñ. Ar mesper an ket lakaet, petamant all pa chomen da c'habrant la poussed a re o jeu eo. Ya. Hein? Mais ya, evel just. Petra evel neuze zindan ar gwez, zindan an derv, ar pezh e vez troc'het bep 15 vloaz. E veze chorbo an tach bennak bar e c'hoad, hein, un tach bennak. Met padal e vez o flach, quoi. Flach o ar petra eo. Amañ emañ zo evel ar meche bet da lakaat da un evel da lakaat da frizañ e loz dezhañ. An aze meus kavet mait 'barzh e Komeur, me soñje me vije deut da poent-mañ n'eo ket in breiden, met n'eus ket kechamant 'barzh ken. Nann, n'eus ket kechamant 'barzh ken. Mais ar re zindan ar pin hag ar sapin ne deont ket, ar re deuen nemet zindan an derv, ar bezo, ar faou, quoi. Ar re deuen, voilà, ar re deuen ket. Ar re neuze veze aze oa an gard a ziwalle ar c'hoad evel just, met aze e verze koad, e verze ivez pe amañ veze fermet an dachenn da ramas flach e veze fermet. Bep bloaz enfin. Veze, hein, bep bloaz enfin. Mais ar re veze eno bo e pell zo an veze à peu près memes lodenn bep bloaz gant ma veze flach mat en ennañ quoi. Ar flach neuze veze ramaset e fin miz Kengolo an ar miz Here. Pa vezen kavet sec'h. Vezen ket troc'het, hein. Ar brug veze troc'het, met ar flach veze ramaset ar rastell. Met gant ar rastell houarn. Ker ma pije ma lakaat ur rastell goad a bizied hebadenn ket, hein, gant ar rastell houarn. A-wechoù ar vamm gustume dilamm an dra gant e vamm, gant e zorn ivez. Ya, Ar gwir deuen eren, ya. Don eren, met fonnusoc'h eus staget ar muioc'h a vizied war ar rastell. E brug e druilhañ setu. Ya. Ah ya, pa c'hellez ket mont tost a-walc'h da e veze graet an dorn, ya. Ya, met distag a ren pa veze pell, hein. Ar re a veze da lakaat zindan ar chatal korn. A-leizh da re da gahet pe da ramas flach e doa tiegezhioù bihan. Setu nebeut a eost, setu oa ket trawalc'h a golo da c'houde d'ober teil da lakaat an douaroù, setu e zen da. Da Glasflaj Daou-Veur. Penaos e degas anezho d'ar gêr? Da gentañ e vezent berniet gant aesoc'h eo bet, aesoc'h eo atav delc'her e c'har memes tra pezh e veze bet berniet a voe neuze gant Mosse, hein, neuze graet kalzennoù vezent ket aes a zalc'her war ar c'har, ma re-mañ oa evel ya. Setu en e ren bernoù. Ar c'harr, kere evit kirri e veze memes tra bep an amzer e kerc'hed met mod all an tiegezhioù bihan oa en-dro e vezent kerc'het pe gant ar rigell pe tamm gant al liser. Ul liser uanoù n'eo ket liser war ar gwele, ul liser uanoù hein. Memes chose war mamm-gozh an taol war, n'omp ket e borded Komeur hein, met 500 metr à peu près. Hag e da zont d'ar Komeur, 500 metr hag 200 metr all e c'hoad 700 metr. Hag e pa veze sammet eo gant e lakaet ar garg war he c'hein, ne ziskrogo ket outi ken a veze en garg re 700 metr ganti. Met giz ma pase 'ba en un kardoun, pa veze re skuizh e harpe e lakae e zamm d'ar c'hleuz kwa, war ar penn anezhan. Ya, setu ar flach e oa util memestra da tiegezhennoù, da tiegezhennoù bihan. Setu aze n'ouzon ket peus eus goulennoù war an traoù-se a-leizh da c'houzoc'h marteze da re dija un tamm eo n'eus bet gwelet aze bet marteze ivez e kla e ramas e ramas flach. E Kroaz al Levrioù. Ar re e oant ya. Tachadoù oa ket bihan ennañ benn amañ. Ya, tachadoù, ya. Ya, Kerzhin an Pin gav ket din neuzen. N'eus ket bet gwelet gantañ kalz. Bio? Bez eus. Bez eus. Kement koad zo ez eus. Ez eus, meus 'ta? Ah bon. Me n'on ket bet james ar mañjin ar pin, setu ma tehe jouet n'oa ken. Ker an pin n'eo ket kalz tra gant ar brujenn a gouez ingal outo vez ket n'eo ket kalz tra zindan, hein. N'eo ket kalz tra zindan. Setu aze n'eus kaozeler da an ekonomiezh ar c'hoad. N'ouzon ket pezh en domaine all e chomoen da lec'h c'hoazh war me gav din 'meus graet à peu près an dro. Daoust hag en ur c'hoad hag ar re ma 'm eus klevet mat ur 400 devezh bennak, marteze e oa loened gouez ivez evit ar chase. Oa ket loened Oh, me jo oa ket kalz marteze, hein. Oa ket kalz. Non, oa ket kalz, non. Kentoc'h treuzek un tamm etrezek ar menez, ma 'meus soñj e ti va dud kozh yann e-barzh e Plouziri, tiegezhioù war an dorgenn eno, uheloc'h e ti Varsel Krenn, emañ bet gwelet ar palatez oa mat da dennañ met ar moc'h-gouez na gouezet o jeu hag ar palatez e paket pil war he renk e zen war-eeun. E koad Kelfaven e veze moc'h-gouez alies. Ah ya. Ah oui. Bremañ atav? Ah, da traoù ya daou n'int ket da varvan. Ah oui. Mais war ar palatez on disevel. Yo yo. Brini hag Oui, Komeur, ez eo mezoviet klask e Komeur. Mais war ar brini a oa ket aes, hein, a oa ket aes, mont ga pa rehe alies e veze war e gwez a veze uhelañ, hag e veze ket brankoù oa ket aes, nann, oa ket aes meus hag e veze ket hag ar flechi meus hag ar skeul war ar skoaz, setu. Pa vez ar daou c'hoazh, e chom un en traoñ e punten unan gant an erc'h. Oa ket. Danvez balainoù oa. Danvez balainoù oa. Bezo, ya. Bezo. Ya. Danvez boutigi oa e bord ar richer, just en toa da Prat kentañ. Ha neuze ya troz an dour, quoi. Troz d'an dour. Petra veze graet ar re dija? Alek, ya. Boutigi vez ranker kaout gwiad, tamm alek, tamm... Ya. Koad-soub. Koad-soub, ya. Koad-soub, ya. Ah, evit ober boutigi gwenn, an ket bezañ... Ya, gwell, ya. Gwell, enez veze melen dija. Nemet an ket bezañ diskroc'hennet memes tra. D'ober boutigi. E gave memes tra. Met giz ma n'aveze c'hoant evel ar c'horell. Oa ket diaes. Ha en traoñ c'hoazh neuze.